Uli ning pamanyalang sangking Santa Iglesia. Uli ning dewakan ding miyasawa. Uli ning kambandayan ding pengari. Uli ning era pamanapad ding anak king tungkulda. Uli ning pamanyalang sangking Santo Papa. Uli ning kalapastanganan ang mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at birhines ang makadaon kin Diyos. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kehang larawan. Uli ning kielanggalang karing pisamban. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Uli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Diyos. Uli ning makapangilabot alak kalalangan adarap tanda ring miyaliwang sektas asasalangsang king reliyon katolika. Uli ring banal aurong sulong alub. Uli ring makasalanan amis sa sakwil king grasya. Uli ring pakakalulong maghingalo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka Ginuko at pakalulo kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingaslag ding dibinong mata mo, sana mikawang kaku kapilan man. Itani kalame, king pasbuling tabernakulo, ining salawayon kong puso. Daptan mo sapo ing panandamana ing makalukunang api, ning malasinta, at pamangilala ning king kelanang pasalamat, ampong kapanyalangsangan. Adaraptana, malasoyak king sindak, tumangis siya king luwang daya, at miyang maghimate king sinta mo. Iyan nasa. Talakad na po. O Jesus, pakiramdaman mo ko. Mamausla ding dakalatao, ibuklat meing malapuso mo, karening inatbus mo, mayumong puso, puso ng Jesus, mipno king lugod, karinganggang tao, gawan mo sana, ding pusura, malugod ka, malugod ka. Siglod tamo po. Marangal kong Ginoo, saguli ng penandit intungkol ko king biyeko. Umena na akong baklasan king harap mo, keti king Santissimo Sacramento. Kahaw kong magluwad, manatiling makiadwangan keko, at magpakasawa king karatunan ninlob mo. Ela pasabi retang bagay baluktot, king biyeko at balo ko, Jesus ko, pag nasan mong itulid, alang-alang keko. Balo mo po, Jesus ko, king kaluguran da ka. Dapat nung antina ning bukod mong ing dapat yang patutukan iti, pangako kong ulit-ulitan,
Dapat kapalsintan kaya ka, ketemurin king ngarapan mo, ipangako ko, king daptan kong mayap, hindi nang kong maragul aulaga, ing pribilehiyong malyari kong galami, ning kasalpantayanan katolika. King daptan kong mayap, ing pangadi ko, king paneo kong miye king kapaniwalan, iati ka, king arap mo. King isane ko iti, king maralas a panalangin. King munye kong mayap ay alimbawa. King maningat ko, king milalalong pamanunusisa. King ingatan ko ring mata ko. King malagwa kong yugsering mayap a kaisipan. King dagdagan ko ing kapibabatan. King sesen ko ing kayapan loob at kababan. King isane ko ing pamangawat king sarili ko. King luguran ko ring maluka. King magsadyakot pasalamat mayap king patawad ning kompesyon. King pagsabikan ko ing banal a pamakinabang. King gawa kong kapasalamatan amip nung sinta. King ing Santa Misa yang maging sentro ning biye ko. King manatili kong tapat mong talasamba. King dagdagan ko ing tetagan at tibelub. King ipanalangin ko ring makasalanan. King pamatulanda ka, king kapaliwasan da. King maglarin ko, king kasalanan da. King lingapan kong maging tapat, king kakong estado. King maralas da kang dalawan, king Santissimo Sacramento. King mingat kong dakal, king anyo ko arapan mo. King pakamalan ke ing malain dumo i Maria. King bilugan ko ing kapanaligan ko kaya ka. King ibili ko ing hanggang pamaninaya ko, king pangaras ko, banwang pupuntalan ko. King daptan ko ing miye ko, ban mate kambe mo. Lubos ko pong babire ti ka Jesus, maluka lang tuto, dapat balo ko, lalawe ka king sinta ning babye. Babo na ning lamak ning babye, inya matula kong bina, yaku, musmus ko atalang ulaga, inyaban atupad ko reti, manalig ko king malmong grasya. Salamat siya yung tukso, sakalana ko ning kagagan ko, at ibalbog na ko ning kinan. Makatakot iti, nung emo ing balo ko, at ikasiping ko. Sa salpantayanan ko, nung magkapilit ko, sukat tumakot kindatang. Pablasang sopan mo ko, at iti yang pamagtagumpe ko. Diyos ko, mabnu ka po kako, yanasa. Isundo tayo pong ini, ing pamanalangin king trido, parangal king Nuestra Señora de la Consolación y Korea. Panalangin king Aldoldo. Diyos ampong ginuko, ame nga kong munyesaw,
karing mangayap alub. Ipaniga po kung yaduan kaya ko, pagkalaman mo ko king mal agrasya mo, ba kung makapanatili king kasikapan king lugod, king kalinisan ning kaladuat katawan, kamtan ingalanggang ligayo, mga adalit ko naman ing kapuryan, king kayap mo, angga king ngalanangga, yanasa. Panalangin king katlong aldo. Marangal a Birhen Maria, indunin Diyos, at induna naman ning lubos atula, king uli ning maulaga mong saup, pepatulan me ing maligayang San Guillermo, ipaniga pumipuke ko, yawad mo ke king pakamalan mong anak, king maulaga ng lunas ning kasalanan. Birhen na indunin Diyos, ampat mong inanyayaming muli kinligayo, ing marangal mong anak, a Santa Clara de Montefalco, inyo maghingalunayo, ipaniga po minoman kaya ka, king nung miras na ing oras ning kamatayan mi, antabayanan mo naman dening kaladwami, ketang maulagat mayumong tulang, nabangnan ding santos karing banwa, o indu nilubos sa tula, ampat mo pong ika in tularat pagsakdalan, ding palpikasalo, ipaniga po mi po kaya ko, sopon mo kami king sablaming kalipitan, mga nabangnan mi apilasa, imbunga na, ning emunanong lugod mo, at kamtan mi naman, ing kedanan mi kaniting trido yanasa. Ngini po king kataymbika sa bilantala, ding tulad grasyang buritang kamtan, king pamamilataning nuwa na Birhen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat tsukaya ko, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbongan na ningatsan mo, Jesus. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat tsukaya ko, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbongan na ningatsan mo, Jesus. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat tsukaya ko, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbunga na ningatsan mo, Jesus. Panalangin ang kapupusan king Aldo. O malugod ay indu, ako ang yang eman dapat, palsintan da kang marurok at taintim kinlub ko, balikdan mo ko karyang matamong lubos mapamakalulo, banting mapayang enako miyuman mikasala, king anak mong Jesus. At nabangnan naman, ing grasya na king bieti, at ketang aliwang bie, ing ligaya banwa, yanasa. Dalit king tula, Birhen numabang kaya sana, king saup mong maulaga. Pakamal mo emunano keting sintas amayubo, bebat making awakan mo inyang keti kaking yato, ing mayipaya ng grasya, pabal mo keke Maria. Iting kureyang makamal, ampo ing saup mo't kalam, lunas pin king kasalanan, king kaladwa makapaldan, ating masulod kiyan, pupuryang ekamasa. Paintulot mo po ka kung puryanda ka, Birhen akasantusan-tusan. Karing kasi ka na apanlupig ko, karing salang mo. Panalangin, Diyos aginu ko, ipaniga po mikaya ko,
pagkalam mo keng alipan mo, king kakayap ning kaladwamit katawan, at king uli ning kapamilatana, ning maligayat nuan a Birhen Maria, iligtas mo kepo, king sablang kagulanan, king biye iti, at nabangnan mi naman itangalanggang tula, king uli ng Yeso Kristong ginumi, yanasa. Siklod tamongan po. Tam tu ergo sacramentum veneremur cernui et anti cum documentum novoce datritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque lauset jubilatio salus honor virtus quoque sitet benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestis ties. Omne delectamentum in se habente. Oremus. Deis que nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti, trique quesimus, et nos corporis sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tuae fructum in nobis judicator sentiamus, qui vivis et regnats in saecula saeculorum. Amen.
May puriing Diyos, May puriyaing Diyos, may puriing kasanto-santusan ng lagyo, may puriyaing kasanto-santusan ng lagyo, may puri Yesu Kristo, Diyos sampung taong totoo, may puriya Yeso Kristo, Diyos sampon taong tutu, may puriing lagyo ng Jesus, may puriya in lagyo ng Yesus, may puriing puso ng kakamal-kamalan, may puriya in puso ng kakamal-kamalan, may puriing kasanto-santusan ng daya, may puriya in kasanto-santusan ng daya, may puri Yesu Kristo, King Santissimo Sacramento ng altar, may puriya Yeso Kristo, kin Santissimo Sacramento ng altar, may puriya ing emunano degula na induning Diyos, i Mariang kasanto-santusan, may puriya ing emunanon degula na indunin Diyos, i Mariang kasanto-santusan, may puriing mapalad at may musinga ng pangakagli, may puriya ing mapalad at may musinga ng pangakagli, may puriing maligayang pangadala na banwa, may puriya ing maligaya ng pangadalan na banwa, may puriing lagyo ng Maria, Virhen, Amponindu, may puriya in lagyo ng Maria, Birhen ng Pongindu. may puriya ing kalinis-nisa na esposo ng Virhen Maria, i maligayang San Jose, May puriya in kalislinisan ng esposo ng Birhen Maria, ing maligayang San Jose. may puriing Diyos, karingkayang angeles, ampong santos. May puriya in Diyos, karingkayang angeles, ampong santos. O Sacrament, Toma, Mignon, Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Luklok tampo. Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po ding apostolado ning panalangin. Di Mr. and Mrs. Jess Biray and family, Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez, Villamor at Rizalina Tolentino, James Daniel Bautista, CPC Barangay Santo Cristo, Nora Bondok, Berina Katikbak, Amelia Kyok, Purificación Tiglao, Hermie Pangilinan, Clarita Henson, Raidis Tiglao, Perlita Reyes, Monet Gutierrez, Severina Sun, Rosa Pangilinan, Julieta Mercado, Lalaine de los Santos,
at Madeline Likayan. Good health, Dari Fernando and Tess Harjolin and family. Elsa Dison, Artemio Arena. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Enrique Lusung, Father Angel Amir Gamboa, Father Arnold Rivera, Father Larry Miranda, Remedios Guson, Andy Baloyut, Bernadette Bautista, Bernadette Botalia, Maylin Soberano, Rafael at Senaida Du, Hasmin Baluyut, Erlinda Liwanag, Rolly at Perlita Trono, Daisy Basa, Freya Basa, Jose Elby Cunanan, Josie Pinlac. Para king special intention ng Marcos Garcia. Successful operation Artemio Arena. Para king alanangkang kapainawan ning kaladwadari Father Herwin, Monsignor Rustico, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Nestor, Euprosinio, Restituto, Carmelita, Gertrudes, Arsenia, Alejandro, Marcos, Bonifacio, Natividad, Hill, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatamput makiabiking dalita pamuklat. Isnaong sala, karing luwaming panegpata, magikas ang kapasnawan, ning kaladwang misasakitan. Inyang Santa Monica, anong muking lungkot misna, ing sintas kayang ebinye, mirinan yang tulang bagyen. O Birhen, di kapasgawan, ing sintas king kekangawakan, ibabad king awakan ko, king lungkot, amuan mo ko. O Birhen, kapasnawan, ing sintas king kekangawakan, ibabad king awakan ko, king lungkot, amuan mo ko. O Birhen, ing kapasnawan, ing lungkot, amuan mo ko. Kilagiling ipampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi o kay kaingan, At kaya ka antimurin, maya payabak kay kay po, maya payabak ko. at sita na kayong pangatlutang pamagsadya para kay ngaldo ng pesta, ng Hindu, ng kapasnawan o konsolasyon. At First Friday po ngayon, siyempre ang debosyon tamo kay Sagadong Puso, at piyesta na naman ng metong kareng kilalang Papa, Pope Gregory the Great, Saint Gregory the Great. Yan ang pong ganakan tamong ini. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan ta dapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pamo, ang lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang ginawang maula kang San Gregorio, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo,
Igang tikyana bakas ning pintakasiming San Gregorio, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Igang minantabe, king pamangawana, king kalendaryo, at karing banaladalit San Gregorio, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may 22 pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas sa banwa. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas sa banwa. Kapayapaan, karing tao, kayang kaluguran, pupuryan na kaparangalan, nakapaligayan, nakasasambanda ka, pupuryan na kaparangalan, nakapaligayan, nakasasambanda ka. Kapayapaan, karing tao, kayang kaluguran, pupuryan na kaparangalan, nakapaligayan, nakasasambanda ka, pupuryan na kaparangalan, nakapaligayan, nakasasambanda ka. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas sa banwa. Ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ligayaing Diyos, ing matas sa Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, antabayanan me, ingkaya kang balayan, kingga naka at pamahalan mo keng mitmong lugod. Kapamilatan ding panalangin ng San Gregorio, ipagkalub mo sa ing kabyasnan, karinginaos mong manimuna, kingkaya kang Santa Iglesia. Ing panyulong, ningkaya kang balayan, king kabanalan, maging alanganga rasang tula, ringkaya kang pastul. Iti adon miging kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king sulat ng San Pablo karing tao Colosas. Kapatad, Kristo yaing larawan ning Diyos a mayayakit at ing pekapangane ning meto lelangan. King kapamilatano, lelangan ning Diyos ing sablang bagi at tsubanwa at ketiking yato. Ing sablang mayayakit at mayayakit, pati na rin kayo pa yan a espiritual, ding ginu, ring pamuntok at ding upaya, ing sabla-sablang melalangan, king kapamilatana at para keya. Bayo melalang ing nanupaman, yo at tune, at miyaguming sablang bagay king kapamilatana. Yaing buntok ning iglesia akeyang katawan. Antining ya ing panibata ning biening katawan, ya naman ing pekapangane karing sablang mi pasubalyan miep, banya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Diyos mismo,
Biryan na king ing mabilog ng kadyosan, manatili king anak. King kapamilataning anak, tinggap nening Diyos king sarili na ing meto sikluban. Tinatag ning Diyos ing kapayapan king kapamilataning kayang anak amipako king krus. Uli nito, ikwanang abalik ning Diyos king sarili na ing sablang bage, maging ing keti king yato, at maging ing karing banwa. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibat tamo po, lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Lumapit kong mipmong tula, arapaning Ginoo. Dalitan maing Ginoo, o meto yato. King mitmong tula, sambanye. Lumapit ko kaya, kambering masayang dalit. Lumapit kong mipmong tula, arapaning Ginoo. Kilalanan niyo, King ing Diyos, ya ing Diyos, ya ing lina lang kaya katamo, at bandi na katamo. Itamo ing balayan no, at tupang papastulano. Lumapit kong mipmong tula, arapaning Ginoo. Ding pasbol ning templo na, kaya kayo lang luban. Kambening kapasalamatan at ding patsuna, kambening kapuryan. Pasalamatan niyo, layon puryan. Lumapit kong mipmong tula, arapaning Ginoo. Ing Ginoo mayapyo, alang kayang ganan ing lugod no, at tapat yo kapilan paman. Lumapit kong mipmong tula, arapaning Ginoo. Alleluia, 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 Alleluia. Sabik kong manayak ing Ginoo, uling panaligan ko itang penga ko na. Alleluia, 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 Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Ngararing mapila na tao kang Esos. Parati lang magayuno, ampon manalangin ding alagad ng uwan. At ang timurin ding alagad ding pariseo. Dapat ding alagad mo, elamangiling king pamangan at pamaninom. Nga nang may kibat Esos, isipan nyo kaya ring bisita king kasalan, makapagayuno la kabang kaya berepeng lalaking kakasal. Hanggang makanano, alila. Dapat datang yung oras, amikawani ni Karela, ing lalaking kakasal, at kanita nala mag-ayuno. Salita niya namang Jesus Karela, iting talimhaga, nga na, alang taong kakwang kapiraso, king bayong tela, baneng panagpiking lumang imalan. Nang daptana iti, apiraso na yung imalan ng bayo. At iting kapirasong telang bayo, ay may bagay king luma. Alam mo namang taong maglulan bayong alak, karing laun, alulan na, ame gawa king balat animal. Nung daptana iti, ingala kabayo, at dasana na ring laun alulanan, at miugsemo ingalak, ading lulanan mangat dasla. Sukat ilulan ing bayong alak, karing bayong lulanan, agewa king balat animal. Naburi ning ninuman ing bayong alak.
Kaya ba't nang may kainom king lumang alak? Ing lumang alak manyaman kesa aking bayo. Ing mayab ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Ilang trivia lang po sa ating ginugunitang santo ngayon, si Pope Gregory the Great. Sa kanya po ina-attribute ang Gregorian calendar. Yung kalendaryong ginagamit ngayon. Yan po tawag dyan ay Gregorian calendar. Yung kalendaryo natin, January, February, March, April. Yan. Tsaka po yung pangalawa yung Gregorian chant na naging parang yun ang naging official music of the church for a long time. Yung Gregorian chant na walang second at third voice, kundi isang tono lang, isang boses lang, isang tinig. Yung Gregorian chant. At maganda pong paalala sa atin ngayon si Pope Gregory the First, the Great. Kasi nung panahon po niya, nagkaroon din ng pandemic at maraming namatay. No? Kalahati daw ng populasyon ng Italia namatay. Yung tinatawag na Black Death, yung first Black Death. At naging malaking kasangkapan si Saint Gregory sa pagkalinga, sa pag-alaga sa mga mamayan ng Italia. Yung daw kinikita ng simbahan noon, o naman sa mga properties niya, dito dinala sa pagtulong sa mga tinamaan ng nitong salot. Sa panahon ito, sana lahat ng tayo rin ay ganyan, no? Yung kinikita rin ng simbahan. O hindi naman, sana tulong-tulong tayo para walang mahirapan at walang magutom sa panahon ito ng pandemic. At isang sana'y halimbawa at paalala itong si Pope Gregory the Great. Na hindi lang yung sariling isipin, kundi ang kapakanan ng nakakarami, lalo na yung mga mas mahihirap. Kasi yung iba po ngayon parang sinasamantala ang sitwasyon, kaya ginagawang milking cow ang pandemic. Kung minsan naisip ko, baka yung mga nakaupo lalo yung mga nasa katastaasan na nakaupo, ginagawang gatasan itong pandemic para sila'y kumita at magkamal ng maraming pera at the expense ng maraming mahihirap at mga tinatama nitong salot ngayon. So yan po yung kay Pope Gregory. No? Kaya magandang pagnilayan ng buhay niya. Yung pangalawa po, maganda rin pagnilayan itong ating ebanghelyo. Yung hindi lang maglalagay ng bagong alak sa lumang sisidlan, kundi kung may bagong alak, ilagay yan sa bagong lalagyan para magkabagay at hindi puputok itong lalagyan. Alam niyo po, pag kami naglalaro ng tennis sa Greenfields, kasi pag naglaro ka po, pawis na pawis. Kaya katapos po noon, ako pinapalitan ko yung lahat ng suot ko. Yung damit, yung t-shirt, yung shorts, pati yung underwear. Tapos mag-a-alcohol na lang para hindi nangangamoy pawis. No? Pero alam nyo, kahit po na gano'n na nakadamit ka ng bago, no? Tsaka bagong shorts, bagong underwear, hindi naman ako matutulog, hindi maliligo. No, parang hindi ko maatim. No? Kasi malagkit. Hindi ko meron akong bagong damit, tsaka bagong shorts. Malinis na ako. O kaya presko ng pakiramdam. Medyo presko na rin, pero
hindi ganun pa rin. No? Tsaka, pag ganun lagi ang gagawin, sa tuwing papawisan, papalitan na lang ng damit, papalitan ng mga suot-suot, na hindi ka naliligo, mangangamoy kambing ka. Kaya yung iba na baka amoy kambing, kasi siguro damit lang ang pinapalitan. Hindi naman maganda na naligo ka tapos yung suot mo ring damit na amoy pawisan. Pawis yun din ang susuot mo. Dapat kung bagong ligo, bagong damit. Kung bagong suot na damit, bagong ligo. At ito po yung nakukuha kong sinasabi ng Panginoon dito. Siya ang bagong alak. Kung siyang bagong alak, nangangailangan ng bagong lalagyan. Hindi pwedeng dati pa rin. Ibig sabihin, kailangan ng malinis at bagong lalagyan ng kanyang salita, ang ating puso at kalooban. Kung walang pagbabago at paglilinis ng kalooban, ilalagay mo ang salita niya, parang hindi magkabagay. No? Kaya meron po mga tao, ang galing mag-quote ng Bible, ang galing magsalita, no? At kabisado pa yung mga sinasabi ng Panginoon. Pero dahil yung interior ay hindi malinis, kaya ganong they live a dichotomized life, parang magkahati. Kailangan, kung gusto nating manahan sa atin ang salita ng Diyos, linisin natin ang ating lalagyan, ang ating puso, ang ating kalooban, sa anumang kasalanan at dumi na hindi magbabagay itong ating inilalagay. Kaya lang sabi ng Panginoon, mas masarap ang lumang alak kaysa sa bago. Di ba ba, ang hirap magbago? Ang hirap palitan yung nakaugalian. No, lagi sasabihin, ganito na lang ako, wala na akong magagawa. Ito ng ugali ko. No, ayaw na ng pagbabago, ayaw ng baguhin. No. Si San Agustin nga po yata yung nagsalita, ayaw pa niyang magbago. Kasi masarap pa rin ang buhay ng makamundo. Ganyan. Kasi kung siya magbabago, sa pamagitan ng pagbinyag sa kanya, hindi na niya pwedeng gawin itong worldly pleasures. Kaya, paano na lang? Parang ganyan. Kaya ito po ay parang itong nasabi ng Panginoon, mas masarap yung lumang alak. Na kung sa atin, kuminsan, hindi rin natin maiwan-iwanan yung mga bisyo at hindi naman dapat na nakasanayan natin sa buhay, na hindi naman dapat nandiyan. Diyan po, no? Siguro, ano ba sa atin ang di natin talikuran sa buhay natin? Ano ba yung di natin maiwan-iwanan? Na hanggang ngayon, na sarap pa tayo. Na hindi natin kayang isang tabihan para ang salita ng Panginoon ay siyang manaig sa atin. Pero wag po rin po natin kalilimutan ang sinabi ni San Agustin. Sa atin lang mukhang masarap itong mga bagay-bagay na ito, mga bisyo. Pero masigit parang masarap na ang buhay natin ay nasa kay Kristo. Yung sinabi ni Agustin, late have I known thee, sana noon pa, para ang itong ating nararanasang kaligayahan at kapayapaan, noon pa ay akin ang tinamasa. Yan. Kaya siguro po sa perspektibo natin, sa mata natin, parang mas masarap ang kamunduhan. Pero hindi. Walang sinabi ang kaligayahan na dulot ng mundo sa kaligayahang dulot
na ang buhay natin ay na kay Kristo. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa natin mga kaibigan, tayong lahat na dinadala ng Panginoon sa isang pangkalahatan o pangkabuuan na kalinisan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang Kristiyano, mi bayo lasana kapamilatan ning bayo ng turo ning kadwang Konseho Vaticano a inagyag ning Espiritu Santo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang kailangan manaral ka ring aliwa, kapilan man sana, ela mamiloso po, o babye oratorical a obra mestra, abukod mong para king palakpakan ding tao, nunemo niya lang patutuk ang Kristo, king kapanwalan amit mong kababan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring hanggang makaramdam king amano ning Diyos, agadla sanang mirinan at tanggapan danoman sanang mitmong tula, ding misyonerong miyatad karela kang Kristo, at king kayang mensahe ning kalayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katang mabibye, malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana, talulob king isano mang pamakipagkompormiso, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, emo kailangan ng panwalming pamanupad. Dapat emo buring ila ko, uling balo mo. Ing puli ning tao kami, kailangan mila ba na papanatilyan ming kaya kaming kasalpantayan at debosyon. Agam pa na minoman sana, kambering malino kaisipan at pusong mitmong lugod kaya ka, at karing kaparaming tao. Ikang mabibiye, manggaman, kingalanganga. Amen. Dito po makasadya mag-offer, magpilata na po kilibutan. Malu kami nga kabilyan, tingke kami daralanan, ing bukod mo kapag nasan, ke kalasanga tanggapan, tinapeni katawan mo, alak ning bedaya mo, ay narin kekang balayan, ay
inasal, kekalasang katulan, tinapeni katawan mo, alak ning magdedaya mo, ainaning kekang palayan, ainikang mo, Ginoo, ing paligayan, ainikang mo, Ginoo, ing paligayan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo itindaon karing gamat mo, king kapurit ikaligayan ning kielagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, kapamilatan iting sakripisyo, kakabos ming yato king kasalanan. Kabang daram miya king kapigaganakan kang San Gregorio, idala na lasana king alanganggang kaligtasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimorin, yat nayo ren puso yo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganggang lubos mayupaya. Pigkalubme king Santa Iglesia, iting piyestang parangal kang San Gregorio. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo kapamilataning kayang pamanaral. At babiyamin kaya kang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banuha. Daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, mituin banwa, ating lapwat kingke, kang ligaya, o sana, king kakatas-katasan, Manya'ing daratanya, king lagyuning Ginoo. Manya'ing daratanya, king lagyuning Ginoo. Hosana, king kakatas-katasan. Manya'ing daratanya, king lagyuning Ginoo. Manya'ing daratanya, king lagyuning Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aing king espiritu mo. Ban para kaya kami malyaralang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinape at te pasalamat siya kaya ka. Pira sinebi niya na ikaling kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan, minungko kaniti. Itiin kalis ning kanakong daya. Hingdaya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para ka rin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo Medea, I Cristo Sinublia, I Cristo tatangya, tatangyang pasibayo. Inyang inigaganakan miyo pa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyan ng anak mo. Daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo kaya ka. Mapakumbaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganaka mo na naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sibling miye, lalo na di Victoriano, Castor at Nestor. Ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kaya ben ang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutuk, kaguming Banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, Amen, Apaminto king amahan talapangabo sa bibog kimbalan ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipamiyat yumanwa, isang banyay lagyo mo, datang ke kami, ingkayarian mo, ipamingpaning lumo, ketiking yato, at king banwa, ipamingpaning lumo, ingkakanani, King Aldo, ibiemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ting salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke ipay sa ulking tukso, nunay kabuski maro. Ikabos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kaya
Ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantiyanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, higa mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Anti po may kakapatad, masyatamang yan ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Pero ning Diyos, amilala ko, king kasalanan yato. Pagkaluluan mo kami. Pero ning Diyos, amilala ko, king kasalanan yato. Pagkaluluan mo kami. Pero ning Diyos, amilala ko, king kasalanan yato. Ibigay mo kay kami ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ing kordero ng Diyos, may nilalakok ing kasalanan ng yato. Nang tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, kung matampan tanggap kaya ko, dapat yakas may nga mana mo, kumayap na ako. Nung dukarining lugod at pamikalugod, karina tsuyaing Diyos, Ama lugod. Nung dukarining lugod at pamikalugod, karina tsuyaing Diyos, Ama lugod. Lugod ng Kristo, pitipon na katamo, kaya masaya at tumulat amo. Igalang ya't luguran ni Diyos Ama bien, ating parang tao, king lugod at alisen. Nung lukarining lugod at pamikalugod, karina tsuyaing Diyos, Ama
Diyos Ama. Inyasat ka rin sa blatang pamitipon, king pamisagsagan, tama na yun. Paginakit pati kang watuk nangan sa Kristong Diyos pusat tamo iti ay nasa nung nukarining lugod at pamikalugod karin at suyaing Diyos Ama lugod nung nukarining lugod at pamikalugod karin at suyaing Diyos Ama lugod. Kami na ring banal ating mipanwanan, akit misana ingke kang kaligayan, tulang idalise at alam hangganan, tulang imanatili king kapilanman. Nung nukarining lugod at pamikalugod, karin at suyaing Diyos Ama lugod nung nukarining lugod at pamikalugod, karin at suyaing Diyos Ama lugod. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwan a Birhen Maria. Kaya ka in Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya ka ay Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose. Kaya kami mo naman. Ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ang ponsikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang morok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po, o mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mi ngini kaya ko, imbaligdan mo kaming mipmunlugod, at iatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong may tutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen.
Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalang mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga nananggang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasap kami, karetang mangailangan at pahakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, lain tayra na kami king pamagbahin loob at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, San Gregorio, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kaniting Eukaristya, ipagkalumi kaya kami Kristo, ban maging kaya kaming mabiyatinape. Samantalang pagmasusyan miya ing piyesa ng San Gregorio. Ako ami sana nga balo, ing kaya kang katutuan, at asana emiti king biye, lulugod karing kaparaming tao. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ng kapag masusyan tamo, may tanang lugaran ng Diyos, at ang kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at may poras kaya kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Kapas ngawan, ake kami ng santungan, e kami sana patiling, kening banwa keti sulit. Sitas ning kekang hawakan, ing kang pamamilatan, pati na kekang kasaupan, sugat bini pakayapan. O Birhen, ikaw pasgawan, ing sintas king kekang hawakan, ibabanting hawakan tuking lungkot, amuan mo ko. O Birhen, pas ngawan, ing sintas king kekang hawakan,